Iya ko karoba dua rupani tu. Engka karoba tinja, engka karoba biasa. Iya ko karoba tinja, engka tau panrita jumhur, walaupun nanti ada yang tidak mengatakan boleh dimakan. Jumhur ulama mengatakan tidak boleh dimakan yang berkurban. Bara'na idi mattinja, nappa makkarobaki, de nawedding tanre daginna iyaro. Mesti tabbagiangeng maneng. Kecuali purani tabbagiang, nalaoki massiara koro bolana tauwe, na iyaro napalennakengi, itu sudah halal. Nasaba lainni kedudukanna. Iyami ko majjanciki, makkeda tini lo bolamu, menasi matu ko lo manre yoko tu, masalah itu. Iya. Jatuh sih. Itu deh. Iya, jadi kurban. Kemudian, wedding ga yakkaroba tau matewe? De nawedding. Madosaki ko takkarobangi tau mateta. Iya ko makkeda wedding ga makkaroba untuk tau matewe, wedding. Mangka tau mate me yakkarobang, sapi me ati yakkarobang. Jadi, pakajaki cedde bicara ogi, bicara ogi kae. Jadi aja takkarobangi tau mateta, bembe e nasiba sapinge takkarobang. Gitu toh. Iya, makkeda wedding ga makkarobaki untuk tau mateta, boleh. Imam Syafi'i mengatakan, kalau ada nas, ada wasiat. Selain Syafi'i, itu tidak. Iya ko meki paccoi wedding. Wedding pasigaru tau tuo itu. Pak mega to tu tau manu karoba nasi, aduh, me sigaru karo. Bahkan ada ulama di kitab itu mengatakan, mestinya kurban untuk orang yang meninggal aja namessa to mate. Baiknya dicampur. Iya. Pangka to tu tau de na me sigaru. Asa ya de melo koro, tau mate. Tidak. Yang sampai itu pahalanya. Ini ya Kak Bammi. Saya itu setiap tahun buka kurban untuk yang diadukan untuk orang meninggal. Saya buka itu tahun ini juga. Jadi usahakan ko makkarobaki untuk orang meninggal, silakan. Indo ambo tameta pertama, silakan. Toki asenna. Itu boleh. Nasaba kenri mala dasar. Iya na mega pendapat je. Makkeda Nabitta, iya ko makkaroba Nabitta. Haza min Muhammad wa ali Muhammad wa ummati Muhammad. Tegere. Iya karobae untukku. Haza min Muhammad wa ali Muhammad, dan keluargaku. Nah, pada waktu itu keluarga Nabi itu banyak, termasuk Khadijah istrinya yang sudah wafat. Nah, iyanaro makkeda wedding maccio, paccio untuk keluarga. Bahkan dikhususkan untuk orang meninggal, itu boleh. Silakan. Jadi, ini penting tentang masalah kurban orang yang meninggal. Iya ko asenna tau matewe ipatama, menurut sebagian besar ulama, itu mesti disedekahkan. Pada mui konna ko karoba tinja, sirupami bagena, sedekahmi. Pasidekkan. Ko karoba tinja, disedekahkan semua. Iya ko karoba untuk orang meninggal juga begitu. Kecuali engka carana napa narubai. Asenna tau tuwe napatama, tapi naniakangi pahalana lokko tau matewe, itu boleh diambil sepertiga. Biasa kan kamakoro. Anakna napatama aseng, jadi ko nak karobamu niakanni untuk nenemu almarhum. Biasa ada begitu. Jadi usahakan. Kemudian, de nawedding, ya, de nawedding ibalu balulanna sapingnge atau bembe'e, iyatu yakkarobangnge ri sesena tau makkarobang. Ndak boleh. Itu diharamkan. Makkeda, "Wae, monro bangi tu balulanna, jolo-jolo." Tau tamae makkaroba de nawedding nabalu balulanna sapinna. Tapi iya ko talengngi tauwe, na iyaro tauwe malengngi balui, de nakennai laleng idi. Tapahani? Biasana niga malai balulanna sapingnge ko? Pajjamae. Engka to masalah tu. Nabagi aruai daginna. Pitu untuk tau tamae makkaroba, siddi bagian untuk pangapae, salah to iya tu. Salah to iya tu. Tu ndak boleh. Mestinya tabage pitui jolo, Purapi tabage pitu, tapodangngi iyaro tau tamae makkaroba memeng. Makkeda, "Ye tabe, tausahakangngi nengka wedding tassidekka lokko pajjamae. Apa melo bawammi idi tettong." Ha? Alena mani malengi makkeda, "Ya, lengi, lengi." De, aja tabage ruai. Bage pitu bawanni. Saya itu kalau kurban, Pak, itu wanti-wanti sekali. Biasa kan napoda gurutta, "Iya ko melo ko passukku-sukkui karobana tauwe, Nak, bage pitui sapingnge, mallolongeng maneng sapi siddi tau." Kega yaseng? Buku arusu'na bage pitui. Aje ataunna, daging kaki kanan bagi tujuh. Daging kaki kiri bagi tujuh. Juku hasna bage pitui. Atena bage pitui. Baona bage pitui. Ibage pitu maneng. Jadi sininna rotae pitue mendapatkan potongan sapi secara utuh. Makkomoro bateta? Dena. Namaka gampang, iya naleggana aje riolona, tasesse'ni daginna, nappa tabage pitu. Legga aje kirinna, tasesse daginna bage pitu si, tatala memenni. Legga si matu aje monrinna, panna taleggai daginna tabage pitu si, juku hasna, ilala sibai saliweng, bage pitu manengi, atena ira ina tabage pitu, supaya semua satu bagian utuh mendapatkan aje riolo, aje monri, kiri, kanan, juku has, semua dapat. Makkotoro bukunna, de to nakkeda mutlak. Ajena tasidde bage pitu, de. Yang penting mallolongengi buku aje, mallolongengi buku arusu, mallolongengi buku lekka. Itu bagi tujuh, makanya tu bagi namana. Maka gampang, ya ko melo muki masarai. Miki sassebai pasipulu napa makkeda lao ditimbangi, oh, dena, angkana mamma satu. Mala juku has 5 kilo dena. 5 kilo. Ah, makanya hati-hati ki di pabbage, pabbage itu mati tanah itu. Iya. Ini penting saya sampaikan ini. Jadi aja na sembarang tanu. Dena pada ko bembe, kacciddi miaseng. Manyameng. Iya na bembe pacciddi miaseng, idi mani, meki male makkeda ba mia wala napa tabage ko purai. Selesai. Tapi ako saping berat karena pitu ki tamo koro. Nah. Ini ya, jadi upasang memang nih. Kemudian, wedding ga mabbenni, wedding. Yang penting mega mui tau makkaroba ko tu kampong sibawa bagiatta mo. Makkeda wedding ga makkeda maggereki essoe baja pi nia bagiang, wedding. Yang penting pura taniakengngi melo mabbagiangngi, na de tasempa, tapabbiring jo, baja pi tabbagiangngi, sangadi pi tabbagiangngi, de namarigaga. Makkiro, tapi iya ko karoba sunnahnya dibagikan dalam keadaan mentah. Aja tanasui tabbagiangngi, isunnakang ya bagian mamata. Iya ko akika, pura pinasu nappa ya bagian. Aja takkeda, siladda siatu nasu, tania urusatta iya tu. Iya. Jadi, aja tanasui, tapi tabagi ni tau, misalnya makkeda siaga ji ulolongeng iya, makkuye. Tatimbangi dagingnge, iya ko 9 kilo, talai 3 kilo. Tapassalai 3 kilo, tapassalai 3 kilo. Iyaro 3 kilo talai, iyanaro tanre untuk keluargata, weddingngi pabbenni. Kecuali ko tu kampongnge de nasiaga tau makkaroba, na de gaga mega tau de nanre daging, de nawedding pabbenni iyatu. Mesti ya bagian supaya semua orang menikmati. Tapi ya ko mega mui tau makkaroba, de namarigaga tataro. Engka lalo tau makkaroba 2 tau de nacappu daging karobana. Apa monro freezer ini nabung ya kan. Iya, jadi ini penting sampaikan ya. Nah, iya ro. Kemudian, biasa uruntu tu ye. Engka makkeda, yang penting puraki makkaroba. Biasa engka uruntu tau penjelasan makkoro, yang penting pura makkaroba. Bettuanganna yang penting pura namo cicami seumur hidup, de napahang itu. Naseng anakku si matu, baineku si, ya pura nak, de nakko. Kurban itu setiap tahun. Dan yang mampu, yang mampu, ya ko de namampu. Kega semampu. Ya nengka pappelo, nappelo dua buku. Kalasi ni tu ko de nakkaroba. Nappelo dua buku siesso. Ya, iya. Kan mega makkoro. Maka dareke. Itu. Nasa deje gadui, padahal kadina ko bangi. Akkarobaki, usahakan inang kakarobata. Iyaro de namampu makkaroba, kata to metto de namampu. Pura yakkarobanni ko Nabitta. Nabi itu berkurban untuk umatnya yang tidak mampu. Nabitta maggere bembe, dua nagere, ciddi untuk alena sibawa keluargana, ciddi nagererengngi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sungguh berat terasa Rasulullah itu tidak ingin melihat kita menderita. Sininna umma'na de' namampu makkaroba itu Nabi sudah kurbankan. Jaji aja namasara nyawata, tapegaiwi salawat tellokko Nabitta. Iya. Pura nakkarobang Nabitta, iyaro de' namampu, Pak. Engka tongeng tu tau kasi de' namampu. Tapi saya sampaikan, ini penting saya sampaikan, tapi jangan diambil dasar hukum, tapi penting sekali. Iya ko de' tulle maggere saping, siddi messengi siddi, tamaki tujuh bagian, iya ko de' tulle bembe telli, tapi sekarang kayaknya bembe lebih masuli ne sapingnge siddi di, siddi bagian. Apa-apa juta ko bembe lebih madenni mopa. Wae, sessa pole ka mita bembe tamu amma. Maka soli, tapi 7 juta. Takuwe. Na maka denni, jadi iya ko saping, tama siddi bagian, iya ko de' tulle bembe, iya ko de' tulle bembe, yang penting engka aga-aga tagere, mappaddaraki demi mendekatkan diri kepada Allah. Tapi itu bukan syariat kurban. Tania syariat kurban, tapi sebagai taqarruban ilallah, untuk mendekatkan diri. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iya ko de' mulle na bembe e, manu e tona. Magai, yang penting engka tagere okkoro sebagai mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tania syariat kurban. Walaupun engka pendapat, palabai. Iyanatu tomatoatta riolo nase, iya ko iti mi, iti na jolo. Ko manila mi na mappunnai manila mi, apa iya ko wettu de' mulle gere manilamu. Namo bembe ko engka de' to mugere i. Ko makeddi memang ko, ko manu, maladda pa ko sapi. Itu kan makkiro. Jadi makkeda lati memang ni iyaro tauwe, salama mabiccu mopi waramparanna. Iya ko ikhlasi kan kanuna, "Man lam yashkur qalilan, falam yashkur kasiran." Iya ko de' nasukkuruki ko cedde'i, maladda pa ko megai. Wih, mini tette 10. Hah? Tessa na tami sa. Ah, tama pas masuk. Pas masuk waktu Isya ini. Engka memang makkutana. Akkutana memang ni. De' to gaga. Ah, iyaro de' gaga lakkainna, idi na makkaroba asetta nappa tapaccio keluargata, anakta kongka. Iya, de' na marika aja na almarhum tapatama idi na. Taniakeng, iya, iyaro de' gaga lakkainna jandai. Ah, bisa, bisa. Ikutkan anak-anak kita. Tapaccio anakta. Jadi asetta tapatama niatkan untuk makkeda karobaku untuk aleku, istri, aga, anak-anakku dan anak-anakku. Tama, tama tu insyaallah. Jadi tapaccio anakta. Ndak masalah. Kita kan makkeda, wah, harus galakka, ya tidak. Tidak mesti. Ko de'ni gaga makkoro, asetta na tapatama. Bahkan engka tau panrita makkeda, wedding patama lakkai iyaro mate. Kurban ini untukku, suamiku almarhum dan anak-anakku, itu boleh. Silakan. Iya. Jadi itu siddie aga senna, siddie nama, wedding 10 tau tama. Yang penting dia tetap kumanangi. Iya, karobae untuk aleku, yanu, yanu, yanu. Ah, ndak boleh. Cukup ikutkan saja. Yasengngi fardu sunnah kifayah. Ah, sunnah kifayah mani nalolongang alena. Sunnah maccio istilahna. Gugur i kedudukan sunnahnya karena kita yang menggugurkan. Nah, iya. Jadi makkiro kedudukanna. Yasengngi sunnah kifayah. Ya ko sunnah ainiyah memang kita. Makanya suami ketika hidup, asenna tama itu melaksanakan dengan sunnah ainiyah. Istri dan anak-anaknya masuk sunnah kifayah. Maccio diwakilkan. Iya. Jadi, de'to nagaga? Kamu paga? Kesedding, pakutana taman. Iyaronna, aga senna? Makkeda wedding. Ah, engka pakutana tama makkeda, bangkai ya. Kasapinna napiara, matei, nangka tau melli. Tatanaiwi iyaro melliangngi. Kapere ga? Kapere ga iyaro melliangngi? Iya ko kapere, tanaiwi, kenri melo naba ame nagoreng. Iya ko memang panreangi bale, silahkan. Me panreangi olokolo, silahkan. Tapi iya ko makkeda me balu iya ko padangkangnge, me balu, jangan. Karena itu akan berimbas kepada orang akan makan bangkai. Tatanggung maneng tu dosana. Nasaba idi nonroi pole ponna. Itu bahaya. Kan mega makkoro. Termasuk majjalang petti na pala babi. Biasa to kata, ajjalang petti pala babi. Iyaro babi na balui, iya ko babi balu cocok moi. Apa ko misalnya tatore melli, non muslim yang mengambilkan nanre. Kan untuk alena boleh. Ko babi, tapi assele penjualanna pekkoni. Nasa yellianni bakoro, tapi matari wae rinung. Iya ko engka sapi makoro atau olokolo tamate, namelo melli tauwe, mesti perjalasi. Iya ko makkeda meloi untuk balui, jangan. Talemmai daripada mendatangkan kemudaratan. Iya ko mancaji nyonyang, siaga kan apa belu baso napa tettama manre Muhammad Rasulullah. Pasti tanaiki, inannu maneng matu niga mabbalu. Tapi ako makkeda memang mappanreangi olokolo, bara'na. Melo micincangi, nappa nasu, nappanreangi bele ceppi. Kan biasa begitu ada sekarang itu. Itu boleh. Nasaba bangkai untuk dimakan hewan. Tapi iya ko tau, oh jangan. Kecuali non muslim. Nasaba engka tu palaba iya di selleng, engka aturanna. Tidak boleh memakan makanan yang seperti itu, bangkai yang disembelih bukan nama Allah. Makanya kemarin di Jepang, mega iyaro pendatangnge pole Indonesia, nasa sapimmo, cocok ni sapi, tapi de ni gere la salama. De ni gere. Tidak disembelih, masalah. Dengar ya? Jadi aja tu makan sapimmo itu yang bahaya. Itu ampai salama memang iko idi namelli manu, nappa idi gere, nappa tanasu salama'i. Daripada itu aga senna fried chicken, aga senna ayam geprek. Gitu. De wattengi manre tapi atika ki, anu masalah kamma, de kammana manessa. Yo ko idi na. Jangan biasakan makan, mengambil sesuatu nasaba mega makkokkoe gara-gara ekonomi, nasa tania to idi. Itu yang bahaya. Iya, pa engka pabbalu ayam potong, aja no podangi asenna. Biasa tanai, makkadaka de toro biasa nengka, de toro nengka mate, nasa sale pakkutanata. Tapi ku yaseng naseng akkadaki siaga mate. Tapi ku yaseng naseng de na mungkin de ga mate Pak Ustaz. Makanya naseng ko engka pabbalu ayam potong kecelakaan, darah salama. Na tuli mabbalaki, Pak iya ko matengngaki mati manue, mapellai. Tolle panasa manre bolo pajolo, apa mapella iyaro manu sitanra-tanra. Neko engka mate, tassikota 10 mate, na 10 kota berarti 100. Manessa de, namo aja takkada sarona, namo modala'na de to nadapi, aga lepi igoreng. Yappengi menre, matu pini balu. Pa engka mato malai. Laigere matoje naseng, tapi igere mate. Bettuanna mate memani nappa igere. Ah, hati-hati ki. Iya. Na pabbalu ayam potong na ya podanga. De mu podangi asenna. Maddemoi matu. Iya. Iya, hati-hati ki ya. Jadi iyaro idi ibu-ibu e ko loki pasae, usahakangi makanja, makanja. Iya ko bale ka de na marigaga. Pak de to iya ko bale namo bangkai na yanre to, iyami kolo-kolo makkoro manu bahaya. Iya ko bale ka de na marigaga. Iya tu ampai namo tu darana, gana ko iya tu agana senna jantunna tena bale ko mai. De na marigaga. Iya tu bale. Apa iya keni igere to pa bale manrase ko to manre lure-lure ega pa igere. Na nabi ade cek to na igere bale. Itu iya keni igere to pa Muhammad Rasulullah. Napatta na dodongi maggere lure-lure. Iya de to. Iya sapingnge mi manu e, na iya nanu makkero harus diperhatikan. Iya. Jadi iya ko loki melli pa ko pasae, aja tale gampanganna makkeda, iya banna magampang ya de, manre kaki bangkai. Oh, bahaya ladde. Laoki tassuro gere, inappa cinampa motu najamai, cinampa. Iya. Itu penting ladde usampaikan. Nasaba de ni risseng. Engka toje makkokkoe lagi nakompai. Nawerrungngi. Ka biasa tanaika, pabbalu akkoro. Naseng magi je anakku ya Pak Ustaz, makko mani bate pengajari, na maka je keddo. Maka je naseng keddo atikkui lautangai. Kami je tu masalah. Iya. Ternyata pabbalu akkoro, anu makalasi-lasi. De nulle nanre wija-wija, de nulle madeceng. Termasuk namo tu poleki melli manu, tabissaiwi, namacella mopi waena, tapatamai pabbumbu, najisi maneng iya tu. Najisi maneng. Jadi iyaro ko mabbissa manuki, tapakengngi saringeng, natteru wae enno, darana mitti layawa, mapaccing pi iyaro, nappa tatari pabbumbu, nappa tawette. Na deni jaming okko tu pak jama ayam geprek e, makko tu betena jama. Aja memang tersinggung ini pak geprek e. Kalau paringerrangi me, ada pak, siaga tabalu he. Ya ko 10 tau, 5 tau manre siddi manu, lima tau ri pertanggungjawabanna matu sori monri. Itu luar biasa, Pak. Hati-hati. Ini nama gampang tu jama-jamannya. Makanya Islam itu betul-betul harus dipahami. Iya. Okko rumah tangga makko tu, melliki manu, melliki daging, mesti ko ibissai, patterui waena, no, idandangi jolo, natteru waena. Mapaccing pi iyaro, nappa tatari pabbumbu. Iya kokko ibakoro e tabissai, nangka mopa waena koro yawa warnana, warna dara mopa, depa namacinnong, nappa tatari pabbumbu, tagarui, sininna iya tu manu e siddi bakoro, mancaji najisi maneng. Namo igere, karena masih ada najisnya. Tapahami? Manrasa ibu-ibu ya. Iya, deto nagaga. Deto nagaga di. Oh iya. Iya ko terakhir, penutup. Iya ko onna makkadaka, iya ko melo igere sapingnge, tangkamo, tangkamo. Tettongi okko yolona. Jadi kita baca itu kan, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi kemudian illodongi, tillaui, ko napalenna ni pisona ni melo digerei, illodongi, Puang. Tapalamperi sungakku, tasempoyang addalle'ku, naweddingnga makkaroba tau peang. Itu doa pappalampe sunga narekko melo i maggere tau. Gere kurban. Insya Allah, wedding tadapi tau peang tu makkaroba. Minta itu. Ya, ko melo i gere, Pak, mega to tu tau ko melo i gere, nasa, gere ni. Mabbage pita nangka tau kunru tu iya tu. Gitu. Usahakan ya. Nah, iya. Itu penting saya sampaikan untuk diambil manfaatnya. Ipakkegunai, nasaba depa nammitti darana ko tana itu, de nadapi tana, nalettu nappalanna itu. Makkeda engka toje tau ini juga, engka toje tau makkaroba, Pak Ustaz, de gaga nala, na bagaimana mi de namarigaga. Tapi ako makkeda de nawedding yanre, itu keliru. Magi nengka yala sepertiga, seperempat tellu. Nasaba iya tu siddi karoba, ibage taggenni 10 asselena. Genni 10 saping iya tu. Pak, makkeda Puang Allah Taala, ya kumolenga ciddi waleko 10, berarti ko maggere sapingi siddi 10 saping angkane tu. Nakapitu ki okko ri laleng. Tapassuni gare ero pitue. Tennengka mopa tellu monroe, makanya sepertiga. Makitu. Jadi engka metto bagi atau ko tu engka hadiata. Nah, iya. Kira, saya kira, iya no pangolongangi, mamagi-magi na pabarakai Puang Allah Taala. Itu naga pakutana di, selesai di. Oh iya, sudah tadi yang anu. Oh iya, iyaro na pajjamai aja na paggenna rua. Pada mi paggere, aja lalo talengi daging mamata. Kedudukannya sebagai paggere. Maka dalengi tabana paggere, itu diharamkan. De nawedding tu malolongeng. Tapi wedding yale daging sebagai hadiah atau sebagai sedekah. Demi nawedding makkeda saro gerena, karena itu upah. Paham ya? Aja mo tamasele di paggere, nasadena tu kata batu. Engka to tu tau nasettalengi paggere ulunna, maka to riawa itu mana ka ulunna memolengi. Aja tania ulunna tawana, daging makanja je talengi Pu Imang. Makanja-kanja saddanna mancaji imang. Iya, iya to. Aja na iyaro makkeda iya ko passidakka makanja tu koe makanja e. Okko alena gererengngi. De namarigaga, demi nawedding makkeda upah penyembelihan. Kecuali engka sapakaki okko pakkamajae, makkeda 2 juta 20 sebbu misalna. Iyaro 20 sebbu untuk panitia dan prosesi pelaksanaan kurban. De namarigaga, okkoro yaleng upah, itu boleh. Tapi upahnya itu istilahnya tania makkeda saro gerena, tapi itu untuk panitia kurban, penyelenggara. Wedding, engka to makko tu. Naseng anu bawanni okkoro, palebbi bani 20 sebbu. Engka makko tu. Iyana ripake pengurus, melli kompe-kompe, melliangeng anu takko tu napake makkaroba, ko tu ko makkaroba matu te. Silahkan. Tapi harus dikasih tahu, makkeda iya tambahanna akko gunana.